guay ni kalam katana khou gaanv bangc bam ni nai twna sa e. Kummei tei thu aniu nsei thu church tuang lam sa pi zaeng khou na, nowkawmei lam khou ni sa khang tei ni kumna, sa ni sa bammei tuang the, kummei zat ki aniu rui na amuh dat mak khang Paul rui na kumna salou pi tuang the, sa ngachaplou pi tuang the. Mi kiu thu gaanv bangc khou e now guay ni bam ni re twna samei ta, bam Jisu Khrista hei kapi kuak the, aniu family khou ni kamei hei kapi kuak ra de. Sa bammei kumna triangle shape the twna sa bam tei. Gaanv rui na kumna Jisu Khrista khou bam the, now rui ni Jisu Khrista khou bam the, kumna kanei tei alam dat tuang ni se. Kummei tei thu number one thu Jisu Khrista kanow ni gaanv ni kum bam tuang ni na Christian family thu. Kumlana mathangc khou rui na, last khou rui na kagaanv kanei, kanow hei kariu dat pi tuang de. Kum tina Jisu Khrista rui na nang kai khou tei ni kapi de, gaanvmei rui ni kapi ram gana. Kum Jisu Khrista rui na kapi de the. Jisu Khrista khou lwmlou kanmei nunc, baptize sw kanmei nunc guay tei thu, Jisu Khrista rui na kaikhunc khou tei ni kapi de, nang ning sw dat nuh mak khe na. Jisu Khrista ning sw ni na hen se. Kum tina kaikhunc khou tei kapi e thau cho tu, head of the family thu, Christ is the head of this house twna sa bammei ta. Kumna kapi thu thau cho tu the, gaanvmei ni ram mak ge, kum chak Jisu the, Jisu Khrista hei kapi the, mathangc khou gaanvmei the tw tuang e. Lungcnimei luan khou tei kumlana mathangc khou rui na kanow the. Hei tang tei now nunc tei kandauh liangmei the, tang second kumna kai tuang de. Hei aniu lungcnimei thiak tei nganvna Paul rui na than thiang a kumna dinclou the. Kumlana khou e ni salou de re, gaanv thiu Khrista rui phuamling ta nzianna mi khang kapanty tiipatmei kumna, twna kum sa bammei ta katuang panty tii patlou the. Jisu Khrista rui na katuang panty kaguayna tei daengloumei tuang mak nga tiipat pari rilou thena, daengloumei tuang mak khe kapanty tei theiclou ra tuang the, kat patlou ra tuang the. Kum timei thu aniu ni aniu tuang panty kaguayna kat pat ni the. Jisu Khrista rui na kat patloumei kumna aniu ni kakhang tei kat patlou ra ni na the. Hei tei kumna tau sa ngacham datmei tuang e Paul rui. Gaanvmei rui ni ntumei khang theiclou ni de tw tuang na. Jisu Khrista rui na aniu khang theiclou the, aniu hei kanow nunc the, lwmloumei nunc hei bam Jisu Khrista now the, kum tina Jisu Khrista rui na thu aniu tei liulou tang the, kaning ni the, aniu ta swn thanlou the tw tuang se. Hei church lam khou thu ai ningmei thu hei thu than thiak thiak khum khe twna ning e. Kumna bam Jisu Khrista hei kapi the twmei hei aniu amuh nuh mak khe, aniu hei kabangc nunc the, katuang simrui swmei nunc the twmei amuh rui khou. Kummei thei Kolosi 1 tuang 18 khou tei ni, aniu zazau khou. Khou hei, kumna salou e, kamei hei kapumc phuamling tuang pi e, kapumc hei ringh khang kakhou rui tiguang e, khatni kamei hei nareymei theihmei khou rui ringcthau datmeipu e. Mi hei kamei ramh kaguayna ru khou kapi sikmei sw khang e. Tau ni kamei kapi the, guang nimei ganv khou ni tingkauh thangc ni kamei kapi sw dat puni the. Bam Jisu Khrista rui na kapi e. Aniu thu kathei laymei e, kabangc nunc e, kamei rui sasamei piu nimei nunc the twmei hei the. Hei zaeng khou rui na aniu Christian nunc ha, sa e aniu tabui zaeng khou rui na church tuang doctrine cham bam cho tw e tei thu, nang hei phuamling e tei thu, Jisu Khrista rui na liulou tangmei tei thu, kabangc khou bam ni the tw tuang. Hei e formula hei Paul lana tu e the. Ai Jisu suang khou gaymei de, kumna tei apammei nunc suang, lwmloumei baihmei suang ai thu gay diang de twna kum ning e tei thu, kamei tei thu formula lan the si, Paul lan kan thena ni, katuang chaengkam tei suai puni thena, phay suaimei tei guang puni the. Kum tibi zaeng khou rui, aniu hei thu Ravguangc rui na chaengzayloumeipu kaipouc kapi nsikmei nai e. Hei thei layna kamei rui sasamei ta aniu thu tat khang the twmei kumna than thiak thiak nga kumna thaylou khou. Kumlana Hebrew rui na 3 tuang 23. Hebrew rui na 3 tuang 23 le 24 khou tei apou palou puni the. Kumna salou e. Aniu chana Timothy ta kangkai khou rui mpatlou dat kan the twmei nangniw khou tithaylou ni e. Kamei guang zai puni e thei ai nangniw ta ariu khang guang pwkhou kata nduang guang puni. Nangniw tuang kapy swmei kapwm mak khang khatni nthanmei kapwm mak khang duan gay kadi e. Italy thangmei chana puna guay rui nangniw khang duan gay kadi e. Khou e, phuamling twna sa bammei thu, lwmloumei nunc guay thu chana puna rana the. Kum timei thu, khou e address swmei hei Paul rui aniu chana Timothy twna kum sa the. Kumlana aniu tei tu kumhmei nunc twna sa bo tu the nthanmei. Nthanmei twna kum sa the. Nthanmei kapwm mak khang duan gay kadi e. 24 khou tei ni, church hei thu tanahmei ram khe nthanmei the. Kumna kazei ruina sw nthanlou kan the. Nang ai hei tarut taruaimei si kanmei maansei sw bam sini, Ravguangc ruina nang ta thu khiu nthan thiak twlou the se. Nang aniu guay hei nthanmei nunc the, lwmlou kanmei nunc guay thu nthanmei nunc the, tanah dam mak khe. Ni khan na sini tanah dam mak khe. Kamei thu pam maekmei nunc the, kalam thu tabui sw bo tiki, kaniw ruina ning patmei na sini Ravguangc Bumaengh ruina tithaylou the, as ai khan bammei cho mak ding e, ai sa bammei cho mak ding e, ai atuang khailiak kum sw bammei cho mak ding e, Bumaengh ta rui kakhou lungclouna correction swlou timei thu, kumna aniu tei thu sw nthan tan talou pui tuang e. Kapap tei kumna lou padik lana bammei nunc guay tei thu, Ravguangc khou lwmlou makna mei nunc the, khamhpui nunc kiu kapap tei ruina kumna lay guangna mei kuam khou tei kei nimei nunc the tu e. Kum tina aniu thu pam maekmei nunc, confession swlana, nthanmei khou rui nthan katinna bammei nunc, nthanmei tuang chaeng khou tat bammei nunc thena aniu ha. Kum tina aniu thu chana puna the, khat khat ta ni lwmsi dam mak khe, aniu khou neihloumei nai e, nchunzaenghmei nai e, simei twmei aniu khou mak e, lwmloumei nunc guay khou. Ravguangc ruina sw nthanlou the, Jisu zay rui sw nthanlou the. Kummei cho ki thowkumhmei church khou tei tanahmei nai e thei thu, kamei thu church ramh tin thena, kalingmei tuang church thu ramh tin the si kamei hou mei kuam kai puni na ni khat pui nunc kiu. Aniu church khou tan tan kariu bam sini, tu kariu zang kariu bam sini, ravkai ku kariu tai ti bam sini, lwm makmei nunc tei thu church ramh mak e. Kaniw thu kamaeng akha, kathiang akha sw bam tuang de ni khat pui nunc kiu, kaniw thu mei kuam kai puni the. Kum zaeng khou rui church thu nthanmei e, chana puna rana di the aniu thu. Kumlana tau hei khamhmei khou John 3 tuang 3 khou ta aniu zauc e the, tabui sa bo. John 3 tuang 3 khou ta kumna salou e. Saint John chapter 3 tuang verse 3. Mundawna Jisu rui sa the, Ai rui nang khou kaling siakna samei kiu, mi hei e, thow puni puanc than mak ge thei, kamei Ravguangc guangcdic how ngam mak ge. Verse 5 khou ni kum salou e. Jisu rui sa the, Ai rui nang khou kaling siakna sa tuang e, dui lev Bumaengh rui puanc mak ge thei, meic ganv khatna sini Ravguangc guangcdic guay ngam mak ge, na kum sa na. Kummei thu Jisu le Nicodemus tuang pary na. Nicodemus tw bammeipu hei tu kum pu cho tiki amu daihmei di the kaniw pang khou, Jewsmei pang khou tei, kauhmei thak khou bammeipu the. Kum cho tiki kamei ni Jisu Khrista hei kathiak kathiak tana bam tim thu kamei nkamh mak kha guang bei tuang khe. Jisu Khrista rui na sa the, nang puanc than dat nin de twna samei ganv khou kamei ni behave tow mak khe. Gandai rui na tu kumna meicpui bangloungc khou guang dat lana puanc dat nin cho twna kumna ning e tiki aniu Khristianmei nunc thu tu kum bo tiki born again swmei twmei hei bam Jisu Khrista ta loulou tuang hen se. Jisu Khrista ta louloumei ki lwmmei tei thena, nang rui na Jisu Khrista hei akhang theiclou the, ani ringcthau dat kan the, ni khat pui nungc kiu ai ni suai mak ring dat puni the twna nang rui lwmmei the thu, hei baptize swmei tei ra the. Baptize swmei hei dui khou lou kai the, ai paap khou rui thei the, kumna ringcthau dat the, panty than khou ai lung dat the. New creation. New creature twna kum sa the. Second Corinthians chapter 5 tuang 17 khou tei ni kum sa the. Maansei kathan ni the si kaniw hei thu, karan ram khatna, puan than ram tuang the, regenerate sw dammei the, damc kathanlou dammei. Kalungning ni kathan the, hei la khou rui kalat sa ni kathan the, hei la khou rui katuang kheiliak guay ni kathan puni the. Church twmei thu, kummei ta tei sa tuang de. Kumna, kamei thu great change guang puni de. Great change sw makmei tei thu church ram tin the, duplicate dena kaniw thu. Kumpui zaeng khou rui aniu church thu puan than dat nin the. Kalai great change kumna guang e. Kumna aniu hei born again sw parap twna nthui thik thik khe thu sa ngam mak ding e. Kum zat ki slowly ni, zaeng akha kumna aniu ni nthuimei tuang chaeng kaeng mak tei kumna guang pui tuang the. Be perfect, nthuimei sw o twna. Nangniw pu nthuimei kumna nangniw ni nthuimei sw o twna. Matthew 5 tuang 48 khou samei tu kumna aniu ni nthuimei tuang chaeng kaeng khou aniu ni takaina bam e. Ai hei nthanmei, nangniw ni nthan o twna. First Peter chapter 1 tuang verse 15 khou tei ni salou the. Aniu hei nthan thiak thiak ram mak, nthui thik thik ram makmei tei thu nai e, born again sw parap twna. Kum zat ki mi tei nthui kan ni the. Church phuamling kiu sw e ta thu, Jisu Khrista ruina lingloumei phuamling kiu sw e ta, suai mak nga kamei ni nthuimei sw puni the twmei kumna Bible khou thu hylou the. Kummei tei thu aniu kaganv ni kaizuat puni the, 30 minutes lou khang twna ai sa ning the. Kumna sa dui mai na sani mai the, engagement ni sa na pi zaeng khou. Kumlana, aniu hei 2:30 to 3:30 ana aniu Bible study ganv na. Kum tina 3:30 khou aniu luai khang the. Winter ganv khou thu aniu 2:30 to 3:30 the. Tari kamei bu khou tei thu 3 to 4 tei aniu sw the. Kum pi zaeng khou ruina luai zana ni luai khang sw puni the. Kummei tei, Matthew 13 tuang 38 khou tei ni tina khat zauc da zauc khou. Church tw bammei thu miracle chang de. Aniu ganv khat asini thay mak ge, Jisu Khrista ruina liulou tina aniu hei kumna lung bammei tuang de, tinthuilou nimei ram guayna hei kamei ruina tinthuilou pui tuang the. Aniu ruina neih khat asini gaymei twmei mak ge. Kum zat ki Ravguangc ruina aniu ti hei zaylou tina gaymei khou tei bam pui tuang e. Hei, Matthew 13 tuang 38 khou kumna salou e. Laupuk kiu mi kandih hei e, gaymei naphun kiu thu guangcdic nac nunc hei e, napriak kiu thu simeipu nac nunc tei e. Kumna laupuk hei mi tuang kalou tei ni tina kha kahylou kan the, mi tuang baanv kandih hei the. Kumna aniu hei kathu thena, kumna napthu tei gayna thau pat re the thu, hei tuang baanv kandih tei aniu win sw khang, bumaengh khatna sini nang tuang panty khou kalou khang, gulou khang, ntangmei thu sw khang tei kage nai the. Kum zat ni napriak ni nai the, tu e simei ni nai the, aniu pang khou mi tuang baanv kandih khou simei ni nai zing zing de. Nang ta si khang swmei ni nai de, Seitaan ruina aniu tei ni sw khagu bammei ni mpeyna kha nai mak tu ram mak ge nai de. Kum sini aniu thu ntangmei thu tei sw the. Mi tuang baanv kandih tei hei aniu ruina win sw khang the, bumaengh khwanmei sw khang the twmei. Aniu ta church khang kau paloumei kabou thu, Ravguangc khang lungclou khang. Kumna nang lwmloumei khat the, zu zu ning khe, ai suai mak tingkauh ta puni the twmei lou the. Kum zat ki burden na khat ni tiilou the, mi kiu thu, aniu mi tuang baanv kandih khou rui aniu tei lou ta kani tuang mei na, kum zat ki lung cham lana, aniu ni preaching swna bam puni si. Kumna, tau hei, thaymei nunc rui, Americamei nunc ruina kum salou ding e. Ai hei, lang kiu, apu hei lwmmei the. Apu hei lwmmei the twlou khana ni, apu zanc hei lukam tu the. Kamei ruina khou preaching swlou the, example de da. Ai hei lwm the. Kummei tei thu kamei ruina atei win swlou the, apui rui ni, apu rui ni tha mak ge, Christian ti swlou the ni. Kumna ai ni Jisu Khrista ta lou tawlou the. Kummei tei thu ai rui ni anuh ta win sw dat khang sw puni the. Kummei tei thu kamei thu lwmmei tuang kapouc di the se. Apu hei ni kamei rui na sanduak na mak sini ai rui sanduaklou ding khe. Kumna ai rui sanduaklou dat tina anac nunc hei lwm ngam phena ringh bam phang khe. Kummei tei thu anac nunc rui na sanduak dat mei pun the. Kummei tei thu kaniw rui na sanduak pat khou tei lwmlou e thei thu, lwmloumei pang khou tei ai ni ataw nai thena ni. Kumna lwmmei thu kumna extend sw pat re tw tuang de maansei hei. Ganv khat khou rui ganv nei, ganv nei khou rui na ganv padeih. Kumna multiply sw pat tina aniu hei mi tuang mbaanv kandih khou zilik pat khang tw tuang the. Mi hei aniu thay guay khang khou ni Old Testament khou Genesis 15 tuang 5 khou ta khou hei kumna salou e. Mi hei Abraham khou saloumei ta, promise swloumei ta, Genesis 15 tuang 5. Aniu zauc khou. Phek pareymei na bo. 15 tuang 5. Kum salou the, mi pou pat re the, aniu thay guay puni the twna ning e. Genesis 15 tuang 5. Ringhpouc rui kata kaizaeng thangc nduangc pana sa the, tingpuk thangc zauc thauna gaanvsuangc a ta kasing pa ngam puni ni, pa zauc o, nang tuang kikta hei, hei tei kumcna lungc pat ni se. Kummei tei thu mi hei tabui cho, gaanvsuangc a ta thu aniu ni pa ngam mak ni cho. Thaureymei ruhna panguh tuang panguh khou tei Abraham ta kum sa tuang the. Ravguangc rui kaizaeng thangc pat tho, kumna pa zauc tho, pa ngam diu dei, pa ngam mak khe na se. Kummei tei thu nang king nang tu hei kum pat puni the, father of faith twna cho Abraham a, lwmmeipu the, kumna kakumhmei hei maansei hei kasing kaling thay dat ni tuang the, gaanvsuangc a zu pat puni the. Mi tuang mbaanv kandih khou lwmmei hei maansei gayna pat puni the. Lwmloumei tuang Israelmei nunc ta aniu ni sw the tw tuang de. Kumna Ravguangc rui na lwmmei tei kakhou tiilou, Israelmei nunc khou tiilou the. Mi khou tei rui na aniu hei ni, aniu pupouc Abraham, Isaac, Jacob khou tuang ramlwm ta khou aniu khang ni tiilou the. Jisu Khrista lungc guang puni the twmei Abraham ni lwm the, Isaac ni lwm the, Jacob ni lwm the. Hei tuang lwmmei ta aniu hei multiply sw pana, mi tuang mbaanv kandih kaguay hei padik khang khe twmei hei church khou responsible tiiloumei ta, aniu hei church tuang kaling chang e the thu, hei tei nai the tw tuang e. Aniu tuang lwmloumei nunc guay khou Ravguangc rui na talou nimei ta aniu mata khat neihloumei ta nai e. Tingkauh thangc tuang lulung ta, hei a Isaiah riakcharung a panguh khou ta aniu zauc pui the, tingkauh thangc guang nimei tuang lulung tei kum nai the, kum cho ki kaguayna ta ai sa mak khe, khou e salou e. 65 tuang 22, 23. Kaniw rui sw thauloumei kai khou tei meic baihmei rui lungc lak ge khatni kaniw rui lingloumei tei meic baihmei rui tu lak ge. Amei nunc thingbang kum panty lungsing a lungc puni the. Kaniw tuang taanv thay kaniw tuna lungc puni the. Kaniw tuang taanv guay kathay latu puni the. Khatni kaniw nac nunc kamut kamaimei ariu lak ge. Ai rui kaniw ta, akhatni kaniw kikta ta tingsaengzaeng khang suaihiamlou puni the. Tingsaengzaeng khang suaihiamlou puni the tu e, aniu ti ha. Aniu nac khou ni the, aniu taw khou ni the, aniu tak khou ni the. Kumna mathangc mathangc lungc kai nimei ha. Khou ai neihloumei twmei kiu 24 khou ta kaniw huayneymei tei suak mak khou rui neymei tei dawlou puni the se. Lwmloumei nunc guay khang thu, aniu rui na ravsuai suailuai mak khou rui sini kamei thu dawlou the tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na aniu lwmloumei nunc guay thu sangaymei nunc the twmei aniu muh ri khou. Kumna babaihmei tei ni, ai alungning khou thu sa khang twna how ning the tiki, church hei tabui si cho twmei tei sa e, kumna salou pi tuang the. Kumlana atuang atau katinna kha sa haplou nimei thu, aniu pupouc nunc ruina takumh alungc kan bo twmei tei, New Testament tuang church history kahaw ramei thu Acts chapter 2 khou tei ruina kahaw rey the. Reyliangmei khou thu, hei ramh kha, Acts chapter 1 tuang 15 khou ta, kumna maansei gaanv phay khan sui kariu bam khwan nina, hei tangv tei kariu bammei tangv khou tei revival hei kum mak ge thei Ravguangc tuang bumaengc tei bun kai rap tuang church tuang history hei kahaw kan tuang the. Khou Old Testament a ta kha khatna kha kum lwmlou bam tuang na, ki tau thu, meic gaymei mass swna, kaguayna khou Ravguangc bumaengc tei ruina bun kailou timei thu aniu meic gaymei hei bumaengc padikmei nunc sw the. Kumna tabui kumh bo tiki kaniw hei Jerusalem khou tei, Jerusalem church twna ni sa ra de the. Kaniw kariumei tei ni, kaniw tuang phuam tei, kaniw tu kumhna sw kan bo tiki, kariu reyliang nunc tei thu maansei gaanv phay khan sui na de members hei. Hei tangv tei preaching sw the Peter ruina, Peter hei aniu ruina pastor khwang khe twna ni kumna sa tuang the, kalam thu kamei rui samei tei aniu how the, Acts chapter 2 tuang verse 41 khou tei. Khoutei baptize swmei maansei 3000 se. Aniu Baptist rui swmei thu baptize swmei nunc tei members the twna lou na. Kaniw ni count swmei, baptize swmei tei na kha count sw tuang Bible khou. Kum thena maansei 3000 pakan the. Acts chapter 4 tuang verse 4 khou tei maansei 5000 pakan the. Acts chapter 6 tuang 7 khou tei mix sw ngam pary kan the. Tau thu Gentile mei ni the, Jews mei ni the, tau jati babaihmei kandih khou kariumei guay tei kumna lwmlou kan the. Kum tina lwmloumei seng e kumna gayna patpui tuang the. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay tei church the tw tuang e. Kumlana kaniw ruina practice swmei ta sei, New Testament ruina practice sw bammei ta aniu ni Baptist Church ni practice sw tuang the. Ai kumna sam mak kha salou ni e, taanv rui kanei tuang ridaina khat khou rui ridaina chanei khou tei aniu zauc pui tha, ai sam mak kha salou nimei thu, kaniw hei lwmmei ruina padeih kha tu e, Peter ruina samei guay tei kaniw lwm the, kumna duilup the, ncham chailou the, tuzang nchamlou the, church khou ta darkha dui zangmei tei ni tuzang nchamlou the, kumlana huayney ncham the, charynmei taanv taanc the, swnsinmei taanv taanc the, meic gaymei ping karim the tu e, chakhwang swmei tei nai the tu e, ping karimmei twmei fear twna sa bammei chakhwang le kazauhmei ta sa tuang the tu e. Kumlana maniat the, samei thu chwn cham lung chammei tei kaniw khou nai the, Jerusalem church hei latpiumei hei kaniw khou nai the, kaniw kage naimei nunc guay khang tei tamzan pana tii kari the. Kumna ravkai khou kariu hei tingmik pum twmei si, arammei ni tingmik pum hei, lakhwan pummei kalumna bam gay tuang the. Neihlamei rui padik the tu e, tiipatmei rui padik the, thuanckumei rui padik the, meic gaymei ruina kaniw ta kasian e ta, meic rammei rui ni, nzian e na kasian thena kaniw samei guay ta. Kumlana maansei ni mbu khou the tu e, increase sw khou tuang. Kumna kai khou ni tuzang cham the. Kai kai khou ni kaniw hei ta lana kumna tuzang cham lana ta tuang, ravkai khou ni darkha dui zang cham lana tian tuang cham lana bam tuang. Kum tina neihlamei rui padik nga mi tuang church tei, Jerusalem church tei kumna sw thau the. Hei thiak tei aniu ni tau e sw bam tuang the. Kumna mi tuang church khou ta gay makmei ni nai de, simei bia thangc tei aniu sa tei mak re. Gaymei padik the kum sa ki simei kaikhunc nai, kakayna ni ram nga babaihmei ni na khang e, Ananias khatni Sapphira kai ta, Acts chapter 5 tuang verse 1 khou rui 11 tei zauc pui ta, mei pingmei tuang pat the, mi kiu thu Peter ruina sa the, nang nai ruina phungc guangmei kiu kaphun man kiu heina dina cho na kum sa tiki, kiu de na kum kanei ruina saram tuang ni, kanow ni saram the, kaganv ni saram the, ma kading khou tei thei kan the. Kumna, zuan mak khou tei ni nang nai tuang de, zuan tang dat khou ni nang nai tuang de. Kum cho ki tabui swna Ravguangc Bumaengh ta saram tu cho, Ravguangc hu khou saram tu cho, Peter hu khou sarammei ta Ravguangc hu khou sarammei tuang the, Bumaengh Nthanmei hu khou sarammei tuang the, kum tei kading khou tei, Kum pun karap twna kum kanei tei thei kan tuang the. Kummei tuang simei ni gayna nai tuang sini. Kum tina aniu meic nuhmei naimei tei thu sw nuh mak khe. Sarammei twmei nai dat nuh mak khe. Kumna aniu sw bammei guay Ravguangc hu khou tana bammei tuang de. Aniu lwmloumei nunc guay ruina practice ta kaimei ganv khou, kumna kabiumei ni kumna nai e. Kummei zaeng khou arammei church thu gaymei members rana the twna ai ni lou the. Saram bammei ni nai khou lak khe, kahoulou gut bammei ni nai khou lak khe, simei twmei nai khou lak khe twna pastor rui ni lwmmei tuang the si. Kummei chau ki kum bam nakmei nai e tha, Ravguangc tuang how tuna bammei nai khou ni sansimei de na ni. Hei simei tei, tei ai pat kan the, test sw tuang hei na ni. Kaniw kiu tabui tuang sw pun cho, test sw rap, thei rap tw kan tuang si. Test sw dat nuh mak khe, Ravguangc ta thu nchan dat nuh mak khe. Kum zaeng khou rui aniu thau ta aniu ruina tan suina tan e, Ravguangc.